Cuaca yang gak menentu akhir-akhir ini bikin tenggorokan gak enak dan bikin aku batuk. Apalagi aku sebagai ibu rumah tangga. Udah paling gak bisa nunggu lama-lama. Kalau udah batuk, harus langsung kita obatin. Nah, langsung aja aku beli Herbacov. Jadi, Herbacov ini adalah sirup obat batuk herbal yang membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Karena Herbacov ini sudah mengandung rekonil, yaitu kombinasi 4 bahan herbal, ada daun legundi, jahe gajah, mahkota dewa, dan daun saga. Nah, buat kalian yang lagi batuk dan sedang sakit tenggorokan, langsung aja deh cobain minum Herbacov. Untuk pembeliannya langsung aja cek di keranjang kuning aku ya.